nei lau Afioga Galumalemana, faafetai mo le taimi o lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, soifua manuia, taeao manuia foi i lau Susuga Savai ma le faafofoga o le tatou atunuu, malo le soifua, malo le usu. Malo le soifua lenei taeao fou, to'a mai le tau Samoa lenei taeao. Ioe, o le tulaga lena o lea ua i ai foi matou i lenei masina o Mati ua tatou taunuu mai i ai. Ia o lea ua faaleaoga foi ia fautuaga ma lapataiga o matagi ma lologa, ia aemaise lava timuga mamafa. Ia lea foi ua lagi lelei le tau ia Mati o lenei tausaga. Ia talosia ia e aveaveai aua e faapena uiga foi o le tau i lenei taimi o le tausaga ia le tatou atunuu. Malo, malo, manaia. Na leai se aumai se tala lata mai le tulaga o i ai le vaega lea tele na ta talanoa ai i nai vaiaso ua mavae faalemeigao o le faamasinoga, o le faamasinoga ia o le a se tala lata mai i le tulaga ua i ai lenei taimi faamolemole? O lea na pei lava foi ona faafofoga i ai i tatou tala mai i Samoa, ia ua faapena ona maea ona suesue ia moliaga nei, ia ma o le Aso Gafua lea na faatino ai ia le suesuega. Ia ma o lea la ua taoto nei e talia se faaiuga a faamasino e toalua ia, e toatasi mai Niu Sila ma le toatasi i Ausetalia. Po o fea o le a taoto ai ia se finagalo foi o le faamasinoga i sana faaiuga. A o le tulaga manino, o lea ua tuuina atu faatoesega foi i luma o le faamasinoga e o lo o faapena ona faasaga i ai le mataupu lenei. Ia ma o le iuga mulimuli la e aumai i le faamasinoga i le talia, teena, a talia, aumai ma se aiaiga po o le a le ituaiga fai e faiga e faatino ai ia le faatoesega. Ae pei lava ona silafia e le atunuu, e ese ia le moliaga o le faalemiga o le faamasinoga lea sa faaulu faasaga i le le usitaia o le poloaiga a le faamasinoga ina ia usu le fono a le atunuu i le aso 24 o Me o le tausaga ua mavae, e faatauto uma ai sui usufono na filifilia mai i le palota tele i le aso 9 o Aperila. E ese la le vaega lena e, o i ina lea e agai i le Loia Sili o le sa avea ma Loia Sili a le Malo, ia ma le foi sa faapena ona avea ma Faauluuluga o le Ofisa o le Fono, ia atoa ai ma le sa avea ma Fofoga Fetalai. O le isi moliaga o le faalemigao, o le faasaga i le Taitai o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata, sa avea ma Palemia, ia ma nisi o sui faipule e aofia ai le Sui Taitai ma le Failautusi o le Pati Faaupufai, atoa la ma isi tagata lagolago ia o le Pati, lea o lo o molia pei o le tamaitai loia ia Maiava Visekota Peteru, ia o Seali'i Faasalalau, ia ma i latou ia lea atoa ai le toavalu. Aua na valaau le mataupu i lena tausaga ua alu i le taimi amata foi po o preliminary issues, ia ona malilie uma loa lea o loia e fofoga faatasi ia moliaga nei o le faalemigao i le taimi e tasi, ia aua ai ne i eseese taimi e valaau ai. Lea la ua avatu faatoesega i le tulaga foi lenei i upu ma tala sa faapena ona faatutu i le faamasinoga ma tuuaia ai a latou faaiuga, ia faapena foi i tuuaiga ma tala na fai i nisi o faamasino o le Faamasinoga Maualuga po o le Faamasinoga Sili a le atunuu. Lea la ua aumai ai faatoesega ia, ia ma ua taoto atu nei la i se faaiuga a le Faamasinoga. O le itu mautinoa ia lea ou te tilotilo i ai i le mataupu lenei, e ono lilifa se finagalo o le Faamasinoga e aumai i le talia o le faatoesega lenei. Ia ma aumai ai la ni aiaiga. Po o le a le tula, po o le a le faiga e faatino ai le faatoesega, aua e tatau ona faasalalau faalauaitele i lo tatou atunuu mo lo latou silafia. O le isi foi vala o le mataupu lea ua tulai mai i le Aso Gafua lea na suesueina ai, o lea e talosaga le loia lea o lo o tulai mo le susuga ia Tuilaepa, faapena le le sa avea ma Loia Sili, ina ia aua ne i faia ni faasalaga o i latou nei. O lea ua i ai le maliega lea sa malilie i ai le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faapea foi le Taitai o le Vaega o le Hero PP, ina ia toe faasolomuli le mataupu ae teuteu, ia ae agai loa i luma ia fuafuaga fai foi a le faigamalo ua tu nei. Ae ou te matau atu, e le o faigofie i le i faamasino ona talia le maliega lena i le tulaga foi lea aoaotetele ina ia toe faasolomuli e aunoa ma se faasalaga. Ona e fua foi aua sa fai le folasaga tamaitai loia i le afioga ia Taulapapa Brenda. ma ia faaopoopo i le folasaga foi a loia QC mai fafo o lo o tulai mo le itu talosaga. A toe foi i tua le mafaufau i upu ma tala ma tuuaiga sa faasaga foi i le tamaitai loia ia ma si ona toalua le afioga ia Matafeo lea George Latu i le sauniga foi lenei sa fai i lalo o le faleie. Lea na tuuaia ai faapea ua se taimi muamua lea ua i ai se ni loia ua avea ma sui o le Ao o le Malo ma faapena ona faatino ia aiaiga lea o le faavae lea e faatino ai le faatautoga. E, o le finagalo na fofola i le afioga a Taulapapa, e ui o lea ua aumai le faatoesega, a o aafiaga i le tulaga i le loloto faaupuga ma tala na tuuaia ai. E ogaoga ma tuitui foi ia te ia, aemaise si ona toalua, sa faasaga i ai ia faamatalaga. O le itu foi la lena, lea ua taoto atu i o le faamasinoga tau ina latou silafia ai aafiaga o i latou sa aafia i tuuaiga ma faamatalaga nei, aemaise foi le afioga i le Faamasino Sili, ia ma nisi o alii ma tamaitai faamasino sa faapena ona aafia i tuuaiga uma nei. O lea la ua tatou talia nei, ua lea reserve, ia po o lea e tatou te le iloa po o le a le taimi e aumai ai le faaiuga a le faamasinoga i le mataupu lenei, ona tatou manino loa po o fea o le a agai i ai, aua o le faasalaga foi, ia e fai lava foi si mamafa o le faasalaga. O le moliaga lenei o le faalemigao, aemaise lava o le tulaga foi lea o le scandalizing o le faamasinoga i alii ma tamaitai faamasino. Aua a tatou toe fofola le lautusi ma toe susue i tua i lena taimi, ma tatou toe matamata ma faafofoga i saunoaga foi ma fetalaiga sa fai i lena taimi, i le malomaloā o tulaga sa i ai foi o tatou upufai o Malo, e fai lava si ogaoga tavai. Lea lava, lea lava. Fai lava si ogaoga. O le sila, o le e le o po malae i le atunuu, o lea latou te silafia upu ma tala na lafo ma tuuaiga na faia. Ae a tatou tilotilo foi i le poloaiga a le Faamasinoga na avatu ina ia faapena ona logo i le Loia Sili i latou uma e aafia i le tatau ona usuia o le fono i le aso 24 o Me. Ia afai e logo, o lona uiga o le sa avea ma Palemia e tatau ona logo. Aua o le sa avea ma Palemia sa Minisita o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Sa i ai foi ma le vaaiga o le Ofisa o le Loia Sili. O lona uiga, e aafia foi le sa avea ma Taitai o le Malo i le moliaga lea o le faalemigao i le lē usitaia o le poloaiga na avatu e le Faamasinoga ina ia usu le fono i le aso 24 o Me. Tuu mai foi la i le itu lea i upu lafo agai i le Faamasinoga, e aafia foi le sa avea ma Taitai o le atunuu. Ia pei o se tau faapulapulaga lea o le loto i fale o le mataupu lenei tavai ma le faafofoga a Samoa. Malo, malo faafetai manino ma matagofie le tulaga i le faapupulaina o nai vaega ia. So o le a lau silafia e uma ifo lenei vaiaso ua tau atamai ia tulaga uma pei ona e saunoa i lenei taeao i faamasinoga lea o lo o faagasolo pea. Ia, ona o lea e reserve le faaiuga a le faamasinoga i le mataupu, ia ma tatou te le iloa pe te ua aumai se aso o lenei vaiaso, ia pe faatoa aumai i le la vaiaso fou. Aua e fua lava foi i tapenaga a faamasino o lo o faapena ona tapenaina le faaiuga. Ok, a o taia i le vaega lea o Tagavaia, na ou tilotilo i comments a nisi o supporters a le FAST ananafi, I think, tolu pe fa latou foi lele na, na ou tilotilo ma le totoa. O faapea le latou saunoaga FAST, a outou talia le vaega lea o le soalaupule i tua le vaega ma le HRPP i nisi o vaega o le faamasinoga, then o le a le toe, le toe i ai se matou lagolago ia te outou. It looks like o lo o manaomia lava le faaauau pea ma fai le faaiuga a le faamasinoga e aunoa ma le soalaupule i tua o nai vaega ia pei ona maua mai se isi vaega a o Tagavai i lenei taeao. Ia, ou te iloa e tau tuaupega ia le manatu lea i le soalaupulega, aua o lea ua uma ona soalaupule. O lea ua i ai le maliega ua uma ona sainia e taitai o itu e lua, po o Vaega Faaupufai. O lea ua i luma o le Tulafono ma le Faamasinoga ia le maliega. Ia, o lea la tatou te talia po o le a se finagalo o le Faamasinoga. Ae afai o isi tulaga ia e pei ona e saunoa mai i le lagolago ma le le lagolago, o le faitalia lava lea o le tagata ia. Aua e, ia, e faapena. Ae a tatou tilotilo foi i le loloto o le mataupu lenei ma le tulaga o lea ua tu le faigamalo fou, ia tatou te lagona lava, e ui lava i silasila foi lea faafafo i le Tulafono ma aiaiga ma le matuia o mea na tutupu, A tatou a ia, e pei a upu foi, e tele a pesega ae matua i le oo. Malie. E luga lalo, luga lalo. O leaga o tatou e fai i le ava fatafata. Ona o le tatou faamatai lea e malu ai a tatou mea fai i Samoa. Malie. O le faamatai e sili ona taua i lau lea tilotilo. I le va o isi matai, isi matai. Taatia ia le polokiki, aua o le polokiki o le mea na aumai. A o le tatou polokiki faamatai, e i ai lava le taimi e to'a ai. Ia ona faapena lea ona toe soalaupule. A tatou tilotilo foi i le solitulafono sili ona ogaoga ma mamafa o le faaoo o le maliu i le isi tagata. Ae, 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 ae agai mai le aiga e pulou i le ietoga, ina ia talosagaina le faamagaloga. Ona tatou tilotilo lea i le ogaoga o le solitulafono na fai, o fano le soifua ma le ola. Ae pulou le ie o le ola, tatalo mai, talia le matou faatoesega, ua matou faamaualalo atu, ua matou ua sese. Ia e faapena foi ona talia e le tatou tu ma le aganuu faa-Samoa. Ma le isi itu tatou te tilotilo i ai, o tatou e malosi le tatou faatuatuaga i le tatou talitonuga i le lotu kerisiano, lea ua i totonu o le tatou Tulafono Faavae. Ia, aua a tatou le talia le tulaga i le soalaupule ma teuteu, ia o le tatou fesili lea. Tatou te lotu mai le Aso Gafua e tau i le Aso Sa. O fea la o i ai le faamagalo? O fea o i ai le loto maualalo? Ia, aua o vaega uma ia tatou te asiasi i ai pe a oo lava i tatou vailiili ia mataupu faapenei. Lou la talitonuga, o lea ua ausia e taitai o Vaega Faaupufai e lua le tulaga lea. Ia, aua o lea foi e manatu le vaega ia le puipuia ia outou tagata, ua lava lea. Tatou agai i luma, lagolago le faigamalo ua tu. Ua tatou tulimatai le isi 5 tausaga, ia toe tapena lelei a tatou faatosina mo le isi palota tele. O uiga ia o le soifuaga i aso uma. Aua po o le a so tatou naunautā, ia ae i ai lava le taimi o le Alii e tatou te taufai lagona ai le loto maualalo ma le faamagalo. Ae ui lava tatou i ai le lagona lea o le faamagalo, ae le mafai ona galo leaga o la ua mau i tatou tala faamaumau o tala faasolopito o nei mea upufai. Ia ma lou faaaloalo Tavai. Malo, malo, faafetai mo lenei taeao lelei. O le a tafaaiu i le tulaga o le a se vaai mamao o le 5 tausaga o lumanai a le faigamalo fou, nisi o vaega ma latou taiala faamolemole. Ia, aua o taiala nei o fuafuaga alualu mamao foi lenei e, po, e faatino i ai ia galuega fai a faigamalo. Sa fai foi e faigamalo sa i ai. Ia le faaauau lava foi e le faigamalo ua tu nei. O le faataoto foi lenei o le fuafuaga po o le taiala alualu mamao mo le isi 5 tausaga. Ia, o le fuafuaga lena e pei e fai ma taitaitama foi lea e tilotilo i ai i taimi uma ma fua i ai le aluga o le pulega o le atunuu ma fuafuaga o le atinae o le tamaoaiga. Lea la, o le taiala muamua la lea a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lana faigamalo lea ua tulai ai i le foe o Samoa. Ia ma o lo o mamafa lava foi i le tulaga i le atinae lelei o le tulaga i le soifua lelei o tagata, o le nonofo filemu ma le nonofo fealofani, tausia o tatou tu ma aga faaaloalo, ia ma atinae o le tatou atunuu, ma ia galulue faatasi i alii ma faipule o nuu ma afioaga ma le Malo i le uunaia o le tulaga i le atinae o le tamaoaiga. Malo, Galumalemana, faafetai tele mo lenei foi taeao fou. Se vaega o se vaega e te fia saunoa faauma le ta polokalame lenei taeao. Ia, o lea e alu le matou tui foi lea faaopoopo o le booster, ia ma i latou foi o la e tau faamaea tui e lua. E na ou alu ananafi fai lou tui lea faaopoopo a Tavai, ia o le tala mai a nai tausi soifua sa i ai i ina i le nofoaga. Ua e laki lou vave mai manu e te sau ua uma le vailaau. O se tala lelei lea o lona uiga ua matua toatele lava la ua naunau e maua le tui faaopoopo. E le pei o le taimi foi lea na tau amata atu ai ma vavalaau atu foi le soifua maloloina e agai i nofoaga e fai tui. Ia e gaogao lava e tau le o. Ia a ua lelei foi le faatei a le pasese lea na sau mai Brisbane. Pei o le faatei lena lea ua amata ai loa ona taufetuli i o i le nofoaga e fai ai tui. Ia, o le itu faafetai lena. O lea te matau atu foi i si o tatou uso motu ia Amerika Samoa. Faaopoopo lava le numera foi o le community ua aafia i siama o le faamai, aemaise lava le Omicron lea pepesi nei foi ma faapena ona aafia ai Niu Sila. O le tala lea ua maua mai i le amataga o le vaiaso mai Amerika Samoa, o lea ua naunau e toe tatala a tatou femalagaaiga foi lea i le va o motu, ina ia ona e toatele nisi foi mai Amerika Samoa o lea e faapena ona poloka i inei i Apia, ua toe fia foi. I latou foi nei sa agai mai i nisi mataupu aemaise lava le faiga o latou visa e o ai i Amerika. Lea la o lo o fia, o lo o talosaga, e i ai se taimi ai o talosaga ifo i le tatou Malo Pe i ai se avanoa e tatala ai le tulaga lena, ia ma toe manao foi e toe tatala tatou malaga foi ia e lau atu ai oloa i inei, ma faapena foi ona lau mai oloa i Amerika Samoa, ia ma aumai ai ma le tele o atigi pusa o faamomoli mo nai aiga i inei i lo tatou atunuu. Galuemaimana, faafetai tele mo lenei taeao, manuia faiva o le ogatolu o lenei vaiaso ua tatou i ai. Faapena foi Tavai, manuia fuafuaga ma galuega o lenei aso. Tai lava. O le Afioga Galuemaimana Tumanavao Tevita Gavai o le sui o le Radio Samoa i Apia.